Guys, nanguha day kog suga-suga karon guys, na ako diri sa Katunggan guys. So nay ko nakuha nga tulo ka buk guys, kani. So punan pa na ako ni karon guys. Muha po usa noy usa ko nakita guys, tuwa dito sa ilalom. So ako to siya kwaon guys. Tuwa oh. Tuwa gabanga guys. Sa ilalom mo, tuwa. So ako to siya kwaon guys karon. Oh. Tuwa dito. Bangag din siya guys. Sukul kayo. Una guys. Kuha guys oh. Nah, suka-suka. Kaupat tadi guys. So ikaupat na ni karon. Nah. Na guys, kaupat to. Oh,